un village au bord de l'eau. Au cœur de l'Afrique subsaharienne, niché entre une rivière scintillante et l'étendue infinie de l'océan, se trouvait un village prospère. Ses habitants vivaient en harmonie avec les eaux qui leur offraient tout ce dont ils avaient besoin. Poissons, fraîcheur, et voies pour voyager et échanger. Pour eux, l'eau était bien plus qu'une ressource. Elle était une force vivante, une source de vie et de spiritualité. Au centre du village, un ancien baobab se dressait, autour duquel les anciens racontaient des histoires aux enfants. Parmi ces récits, aucun n'était aussi fascinant que celui de Mamiwata, l'esprit des eaux. La légende de Mamiwata. Les anciens parlaient de Mamiwata comme d'un être mystique, mi-femme, mi-serpent. Sa beauté captivante était réputée inégalée, mais elle inspirait autant la peur que l'admiration. Les légendes disaient qu'elle émergeait parfois des eaux pour apparaître à ceux qui s'égaraient près des rivières ou des lacs, en particulier sous la lumière d'une pleine lune. Ses intentions étaient ambiguës. Pour certains, elle était une protectrice, accordant ses bénédictions à ceux qui respectaient la nature et vivaient en harmonie avec les eaux. Pour d'autres, elle était une tentatrice dangereuse, offrant richesse et pouvoir à ceux qui s'approchaient d'elle, mais réclamant un lourd tribut en retour. Les histoires abondaient de récits d'hommes devenus fous après avoir croisé son regard ou disparus à jamais dans les profondeurs des rivières. Prenez garde à ses promesses, avertissaient les anciens. Rien de ce qu'elle offre n'est sans prix. Le quotidien du village. Malgré ces avertissements, la vie au village suivait son cours. Les pêcheurs partaient chaque matin sur leurs pirogues, rapportant des poissons frais pour nourrir leur famille. Les enfants jouaient près des rives, leur rire résonnant dans l'air. Les femmes lavaient le linge dans la rivière, chantant des mélodies qui semblaient se mêler au murmure de l'eau. Pourtant, au fil des ans, des signes troublants commencèrent à apparaître. Les poissons devenaient moins nombreux, les rivières semblaient perdre leur éclat et des tempêtes inattendues s'abattaient sur les eaux calmes. Les anciens y voyaient une conséquence d'un déséquilibre spirituel. Les esprits sont mécontents, disaient-ils. Nous avons oublié de les honorer. L'arrogance de Kofi. Parmi les villageois se trouvait Kofi, un jeune pêcheur réputé pour sa témérité et son talent. Fils unique d'un pêcheur légendaire, Kofi avait hérité d'un don naturel pour naviguer sur les eaux et ramener les prises les plus abondantes. Mais son succès avait nourri son arrogance. Kofi se moquait des histoires de Mamiwata et des rituels des anciens. Ce ne sont que des contes pour effrayer les faibles. Les poissons ne se pêchent pas avec des prières, mais avec des filets solides et une main habile. Sa fierté l'éloignait peu à peu des autres villageois. Il rêvait de richesse et de pouvoir, méprisant la vie modeste de sa communauté. Kofi voulait prouver qu'il était destiné à plus grand. Une nuit de pleine lune. Une nuit, alors que le village dormait sous la lumière éclatante de la pleine lune, Kofi s'assit près de la rivière, contemplant les eaux calmes. Le murmure de l'eau semblait l'appeler, mais il l'ignora. En regardant son reflet dans l'eau, une idée germa dans son esprit. Et si Mamiwata existait vraiment? Si je la trouvais, je pourrais obtenir tout ce que je désire. Richesse, puissance, respect. Je serais le plus grand homme de ce village. La décision était prise. Malgré les avertissements des anciens, Kofi prit sa pirogue et s'aventura seul sur le lac sacré, déterminé à trouver Mamiwata. Acte 1. L'appel de l'eau, les désirs de Kofi. Kofi est un garçon que rien n'effrayait, pas même les contes les plus sombres racontés par les anciens sous le baobab. Contrairement à ses pairs, il voyait le monde comme un terrain de conquête et non comme un espace d'harmonie. Chaque jour, alors qu'il lançait ses filets dans les eaux de la rivière, son esprit vagabondait vers des rêves de gloire, de grandes maisons, des bijoux scintillants et un statut qui ferait de lui le plus grand pêcheur que son village ait jamais connu. Mais ses filets ne lui rapportaient plus autant qu'avant. Les poissons semblaient fuir les eaux qu'il connaissait si bien. Les murmures des anciens résonnaient dans sa tête. Les esprits sont mécontents. Nous avons oublié les offrandes à Mamiwata. Kofi, frustré, rejetait ses superstitions. Des esprits? Où sont-ils quand nos enfants ont faim?
Où sont-ils quand mes filets reviennent vides? Un avertissement ignoré. Un soir, alors qu'il revenait les mains presque vides, Kofi croisa Yema, une vieille guérisseuse du village. Elle tenait dans ses mains un récipient rempli d'offrandes pour Mamiwata, des coquillages, des perles et des fleurs fraîches. Elle se dirigeait vers la rivière pour effectuer un rituel. « Kofi, l'interpella-t-elle, tu es un garçon brave, mais la bravoure sans sagesse peut devenir de la folie. Les eaux ont une mémoire et elles n'oublient jamais. Respecte-les ou elles te réclameront. » Kofi, irrité par ces paroles, répondit avec arrogance « Je n'ai pas besoin d'esprit pour remplir mes filets. Je suis maître de mon destin et je prouverai que je peux conquérir ces eaux sans vos rituels inutiles. » Yema soupira et murmura « Alors que les eaux te montrent leur vérité, l'appel mystérieux. » Cette nuit-là, sous une pleine lune éclatante, Kofi s'allongea sur une pirogue près de la rive. Tandis que le village dormait paisiblement, il ne pouvait chasser de son esprit les mots de Yema. Son esprit s'égarait dans des rêves de richesse et de puissance. Soudain, une mélodie douce et envoûtante s'éleva de la rivière. Ce n'était ni le chant des femmes du village, ni le bruit habituel des eaux. La mélodie semblait l'appeler par son nom, le tyran de ses pensées. Il se redressa et scruta l'eau. Un léger brouillard s'était levé, enveloppant la rivière d'une atmosphère irréelle. « Qui est là ?» murmura-t-il. La mélodie s'intensifia et il sentit un frisson parcourir son corps. Quelque chose ou quelqu'un semblait l'attendre, l'audace de Kofi. Porté par une curiosité irrépressible, Kofi décida de ne pas attendre le lever du jour. Il sauta dans sa pirogue, saisit sa pagaie et commença à s'aventurer plus profondément sur le lac. La mélodie devenait plus claire, guidant ses mouvements comme un phare invisible. Alors qu'il avançait, la brume se fit plus dense, et l'eau, habituellement agitée, devint d'une immobilité troublante. C'était comme si le lac tout entier retenait son souffle. Au centre du lac, la pirogue de Kofi s'arrêta soudainement, comme si une force invisible l'avait immobilisé. La mélodie s'arrêta et un silence lourd s'abattit. Puis, lentement, une silhouette émergea des eaux. L'apparition de Mamiwata. Sous la lumière argentée de la lune, Mamiwata se révéla. Sa beauté était à couper le souffle, presque irréelle. Ses longs cheveux semblaient faits de fils d'argent, et des écailles étincelantes couvraient ses bras et son torse, mi-femme, mi-serpent. Ses yeux, d'un bleu profond, fixaient Kofi avec une intensité qui semblait lire dans son âme. « Je t'ai entendu, Kofi, » dit-elle d'une voix mélodieuse mais puissante. « Tu es venu troubler mes eaux. Pourquoi es-tu ici ?» Kofi, bien qu'intimidé par sa présence, trouva le courage de répondre. « Je cherche ce que tu peux offrir, richesse, pouvoir et tout ce que ces eaux me refusent. Je suis prêt à prouver que je le mérite. » Un sourire mystérieux joua sur les lèvres de Mamiwata. « Mérites-tu vraiment ce que tu demandes, jeune pêcheur? Mon don est une bénédiction pour ceux qui le respectent, mais une malédiction pour ceux qui s'en montrent indignes. » Kofi, sûr de lui, répondit « Je suis prêt à relever n'importe quel défi. » Mamiwata hocha la tête et l'eau autour de la pirogue s'anima. Des éclats de lumière jaillirent des profondeurs, formant un miroir magique au centre du lac. « Alors regarde-toi, Kofi, » murmura-t-elle. « Vois ce que tu es et décide si tu peux supporter le poids de mes dons. » Les visions miroirs. Kofi se pencha au-dessus du miroir. Ce qu'il y vit n'était pas son reflet habituel. Il vit ses moments d'arrogance, son mépris pour les anciens et son indifférence envers ceux qui souffraient autour de lui. Il vit les visages tristes de sa famille et des villageois, leurs regards pleins de reproches. « Est-ce cela la richesse que tu veux, Kofi ?» demanda Mamiwata. « Es-tu prêt à sacrifier ton cœur, ton âme ou ta liberté pour obtenir ce que tu désires ?» Troublé mais déterminé, Kofi murmura « Je reviendrai demain avec ma réponse. » Mamiwata disparut dans les eaux et Kofi pagaya silencieusement jusqu'à la rive, son esprit tourmenté par les visions qu'il avait vues. Acte 2. La rencontre avec Mamiwata et le pacte, une nuit troublée. De retour au village après sa première rencontre avec Mamiwata, Kofi était différent. Il restait silencieux, évitant les regards curieux des villageois. Ses rêves cette nuit-là furent remplis de visages, ceux de Mamiwata, des anciens du village et des siens, tous semblant attendre quelque chose de lui.
Les visions du miroir dans les eaux le hantaient, mais il refusait de se laisser submerger par ses doutes. Peu importe ce qu'ils disent ou ce que j'ai vu, pensa-t-il. Je suis destiné à plus grand. Retour au lac. Le lendemain soir, sous un ciel parsemé d'étoiles, Kofi reprit sa pirogue et retourna sur le lac mystérieux. L'atmosphère semblait différente, plus lourde, comme si le lac lui-même savait qu'un choix crucial allait être fait. La brume s'épaissit autour de lui et la mélodie envoûtante reprit, guidant sa pirogue vers le centre du lac. Mami Wata réapparut, sa beauté et sa prestance encore plus impressionnantes. Sa voix, douce mais empreinte de puissance, brisa le silence. « Tu es revenu. As-tu réfléchi à ce que tu es prête à sacrifier pour obtenir ce que tu désires ?» Le dilemme du sacrifice. Mami Wata leva une main délicate et 3 objets apparurent au-dessus de l'eau, chacun flottant et brillant d'une lumière mystique. 1. Un cœur de cristal rouge. Si tu choisis ceci, tu renonceras à l'amour et à tout lien émotionnel. En échange, tu obtiendras une richesse sans limite, mais ton cœur sera à jamais froid et solitaire. 2. Un masque d'argent. Si tu choisis ceci, tu abandonneras ton identité. Tu deviendras un étranger pour ceux qui t'aiment, mais tu seras craint et respecté partout où tu iras. Une chaîne dorée. Si tu choisis ceci, tu sacrifieras ta liberté. Tu deviendras mon serviteur, lié à mes os pour toujours, mais je t'accorderai une vie prospère, au-delà de ce que tu peux imaginer. Kofi, troublé mais toujours avide de grandeur, observa les objets. Le cœur de cristal l'effrayait, car il savait qu'il tenait à sa famille, même s'il ne le montrait pas. Le masque d'argent l'attirait, mais il redoutait de perdre son identité. Finalement, il pointa la chaîne dorée. « Je suis prêt à être ton serviteur si cela signifie obtenir ce que je veux. Je suis fort, et je ne reculerai pas. » Le pacte avec Mami Wata. Mami Wata sourit, un mélange d'approbation et de tristesse. « Tu es audacieux, Kofi, mais tu es aussi aveuglé par ton ambition. Sache que ce pacte te liera à moi pour toujours. Si tu romps notre accord, les eaux te réclameront. » Elle tendit la chaîne dorée à Kofi, qui la saisit. À l'instant où il la toucha, une lumière éclatante l'entoura. Il sentit une force nouvelle couler dans ses veines, mais aussi un poids étrange, comme une corde invisible qui l'enserrait. « Désormais, dit Mami Wata, tes filets ne reviendront jamais vides, et la richesse coulera dans ta maison. Mais n'oublie jamais, tout cela est lié à moi. Si tu t'éloignes de mes eaux, ou si tu trahis mon don, tu paieras le prix ultime. La richesse et la transformation. » Kofi retourna au village cette nuit-là, tenant dans ses mains un filet enchanté que Mami Wata lui avait offert. Dès le lendemain, il lança le filet dans la rivière, et à chaque fois, il revenait rempli de poissons, même dans les eaux les plus stériles. La nouvelle de sa réussite se répandit rapidement. Les villageois, autrefois sceptiques, commencèrent à admirer Kofi. Certains venaient lui demander conseil, d'autres lui demandaient de partager sa richesse. Kofi, désormais riche et respecté, savourait son ascension. Il s'acheta des vêtements luxueux, construisit une maison plus grande et organisa de grands festins pour impressionner le village. Mais malgré tout, une ombre planait sur lui. Chaque nuit, il rêvait de Mami Wata et de la chaîne dorée qu'il portait maintenant haut du cou. Il ressentait une force invisible tirée vers les eaux, comme un rappel constant de son pacte. Les signes de l'oubli. Avec le temps, Kofi commença à ignorer les avertissements de Mami Wata. Il s'aventura sur d'autres lacs utilisant le filet enchanté sans sa permission. Sa richesse le rendit plus arrogant et imprudent. Lorsqu'un vieil ami du village lui demanda pourquoi il ne participait plus au rituel pour honorer Mami Wata, il répondit avec mépris « Je n'ai plus besoin d'elle. Je suis le maître de mon propre destin maintenant. » Mais l'eau avait une mémoire. Les nuits devinrent plus troublées et Kofi se sentit de plus en plus attiré vers le lac. Un jour, alors qu'il lançait son filet dans un lac lointain, une tempête soudaine se leva. Le ciel s'obscurcit et la voix de Mami Wata résonna dans les vents. « Kofi, tu as brisé notre pacte. » Le rappel de Mami Wata. L'eau autour de sa pirogue s'agita violemment et des vagues le projetèrent dans le lac. Lorsqu'il reprit conscience, il se trouvait dans une grotte sous-marine face à Mami Wata. Son regard, autrefois doux, était devenu glacial. « Je t'ai averti, jeune pêcheur. Maintenant, tu dois payer. Acte 3,
La trahison et la rédemption. La colère de Mami Wata. La grotte sous-marine où Kofi se réveilla était à la fois magnifique et terrifiante. Les parois, illuminées par une lumière phosphorescente, semblaient vivantes, comme si elles respiraient avec les battements des eaux. Devant lui, Mami Wata trônait sur un siège de coraux étincelant, entouré de créatures aquatiques fantastiques. Ses yeux, perçants et glacials, fixaient Kofi avec une intensité implacable. « Kofi, dit-elle d'une voix grondante comme les vagues, tu as rompu notre pacte. Tu as oublié que tout ce que tu possédais venait de moi, et tu as osé défier mes os. Pourquoi as-tu trahi l'accord qui t'a tout donné ?» Kofi, tremblant mais toujours arrogant, tenta de se défendre. « Je ne t'ai pas trahi, je voulais simplement tester mes limites. Je croyais pouvoir utiliser ton don librement. » Mami Wata se leva, sa silhouette mi-femme, mi-serpent ondulant avec grâce et menace. « Mon don n'est pas une liberté, Kofi. C'est une responsabilité, et tu as prouvé que tu n'es pas digne de le porter. » Le jugement des eaux. Mami Wata invoqua un miroir d'eau au centre de la grotte. Sa surface, lisse comme du verre, se troubla, révélant des scènes du passé de Kofi. Son mépris pour les anciens, son indifférence envers les souffrances des villageois et son arrogance grandissante alors qu'il s'enrichissait grâce au filet enchanté. « Regarde ce que tu es devenu, » murmura Mami Wata. « Un homme qui ne voit que sa propre gloire, oubliant ceux qui l'entourent. Les eaux te jugent, Kofi. » Autour du miroir, des esprits aquatiques apparurent, des silhouettes éthérées formées d'eau et de lumière. Ils se mirent à murmurer, leurs voix se mêlant aux échos de la grotte, évoquant les actes de Kofi. Le jeune pêcheur sentit leur jugement peser sur lui comme un fardeau insupportable. « Alors, que dois-je faire de toi ?» demanda Mami Wata, sa voix aussi froide qu'un courant profond. Le derp Mami Wata tendit 2 objets à Kofi. 1. Une coquille noire. Choisis ceci et tu resteras ici, prisonnier des eaux pour l'éternité. Tu seras témoin de leur pouvoir, mais tu ne goûteras plus jamais à la liberté. 2. Une perle blanche. Choisis ceci et je te libérerai, mais tu devras renoncer à toute richesse. Tu redeviendras un simple pêcheur et vivras dans l'humilité. Kofi, pour la première fois, sentit une peur réelle. Il comprit que ni l'arrogance ni la ruse ne pouvaient le sauver cette fois. Il regarda la perle blanche et pensa à sa famille, à ses frères et sœurs qui avaient toujours cru en lui, malgré ses défauts. Puis il regarda la coquille noire et imagina une vie de servitude éternelle sous les eaux. Avec des larmes dans les yeux, il murmura « Je choisis la perle blanche. Je renonce à tout ce que j'ai gagné par ta magie. Je veux redevenir un homme simple et apprendre de mes erreurs. » La rédemption. Mami Wata observa Kofi longuement, cherchant à voir s'il était sincère. Puis elle prit la perle blanche et la plaça dans ses mains. Une lumière douce envahit la grotte, dissipant les silhouettes des esprits aquatiques et apaisant l'atmosphère. « Je vois que tu as enfin compris, dit-elle. Mais sache ceci, le pardon des eaux n'est pas facilement accordé. Rentre chez toi et vis dans l'humilité. Si tu oublies cette leçon, les eaux viendront à nouveau te réclamer. » D'un geste de la main, Mami Wata fit monter Kofi à la surface. Il se retrouva sur la rive du lac, trempé mais vivant, la perle blanche encore dans ses mains. Les premiers rayons du soleil illuminaient le ciel, annonçant un nouveau jour. Le retour au village. Quand Kofi rentra au village, il trouva les villageois réunis près de la rivière, inquiets de sa disparition. Sa mère, les larmes aux yeux, courut vers lui et l'étreignit. Mais Kofi n'était plus le même. Il n'était plus l'homme arrogant qu'ils avaient connu. Il rassembla tout le village sous le grand baobab et leur raconta tout. Sa rencontre avec Mami Wata, le pacte et les conséquences de son ambition. Il offrit la perle blanche comme symbole de sa rédemption et déclara « Je ne suis qu'un homme parmi vous. Je ne chercherai plus à dominer les eaux, mais à vivre en harmonie avec elles. » Les anciens, touchés par son honnêteté, décidèrent de reprendre les anciens rituels pour honorer Mami Wata. Une leçon gravée dans l'esprit. Au fil des années, Kofi devint un homme respecté, non pour sa richesse, mais pour sa sagesse. Il enseigna aux jeunes générations l'importance de respecter la nature et de ne pas céder à l'avidité. Le lac redevint prospère et les poissons abondèrent à nouveau. Mais chaque fois que Kofi pêchait, il regardait l'eau avec respect,
se souvenant que les eaux avaient une mémoire et que leur pouvoir devait toujours être honoré. Conclusion. La légende de Mami Wata. La légende de Kofi et de Mami Wata fut racontée pendant des générations dans le village. Elle devint un rappel puissant. Les eaux peuvent donner, mais elles peuvent aussi reprendre. Respectez-les, et elles vous nourriront. Trahissez-les, et elles vous engloutiront. Cet acte conclut l'histoire avec une leçon de rédemption, d'humilité et d'équilibre entre l'homme et la nature.